Wah, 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 wah. BJP atum hadi. Rat aphan kachongthui thek, rat aphan pachubai thek lo ke, langme jot hangjang lo ron thu abang ke di. BJP atum la-an ma rat aphan pamanghu thek, rat aphan pachubai, ahok he alam pusi ahok kapinchong, CM along kedam aling si BJP kedun lo pu ha. CM along ke jok amonit ta dampo, jok amonit ta CM along kelepo. Athema CM ke Karbi Anglong kadokave aphan kelang nangji abang lo lake. Mo jok a-party le atum le regional party le CM nangman non, national party atum le CM nangman non setame CM along ke jok a-party le dampo lake. Lake CM ke lake Karbi Anglong aphan kelang nangji abang lo. Setame hadi BJP atum rat aphan kepamanghu ke la-an keli thu-onglo, la-an pachubai thu-onglo. Athema alangli Ratan Terang, APHLC along Assistant Secretary, BJP along dun-etlo pu ha, BJP along dunjui pu ha, therak chetha BJP atum, BJP akhir therak chetha, ahok he alam ke nangkok rat aphan pachubai nangne, ahok he alam ke nangkok rat aphan than nangne. Lake alangli Ratan Terang CM along kedam alamthe abang ke lapu helo je, Kangar arong along hadak abang ke, pilo ho, forest under si dolang apotsi, laso alongle along rong asor aphan longle apatta palong pinangji pu, alangli Ratan Terang abang ke rong asar atum along kedun, rong asar atum aphan, rong asar atum pen si CM along kedam. Labang ke kopi aphan lo pulote lake longle apatta nangpinangji, longle apatta ha nangklem pinangji pu ajoine, laso ajoine si kedam. Lake jok kedampo lake, rong problem pulote lake jok kedampo. BJP atum kopilo nangtum rat aphan la-an pachubai nangji ke? Therak chetha. Ma nangtum chainong achu ke namhang achingmur ma? Ase rat aphan pachubai re he. Lang kreng aphan lang namhang achingmur kali ma? Nangphu atar lok along la asa keter ke kibi he nangphu. Rat aphan kepamanghu he. Lam ningje uri dei. Chinilo bo. Ahok he alam rat aphan than tapri. Ahok alam le thannon. Ahok alam le rat aphan thannon. Kepachubai ke ove kimi atum aphan thanpon nangnelo. Kepachubai alam ke ove kimi atum aphan aphu arlo thap nangnelo. Lason helo. Lason helo National Party atum monit aphu kephangno ke. Lason helo National Party atum monit aphan a-brand aphan kephalangno ke. Ahok he alam apot. Hadi la nangtum BJP atum kepachubai kaningje ong-ong ajoine si non ove atum thapai setame kepachubai alam charli ra titilo. Chinilo bo. La BJP atum he. La-an set. BJP officer do la-an set. Kamatha hingno nangne, la hingno nangne. Ahok he alam rat aphan than tapri. Chinilo bo. Kopilo nangtum ke? BJP officer atum he. BJP atum kahingno ajoine si pini Karbi arat atum ta hingno dundetlo. BJP atum kahingno ajoine pini Karbi arat atum ta kepachubai alam ningje dundetlo. Chinilo bo. BJP officer atum chematha tahai nangtum. Nangtum kepachubai ajoine si pini arni Karbi Anglong arat atum anuttin ta kepachubai alam kaningje thurpaklo. Chinine ma nangtum. Ahok he atovar si dun dam ralo. Chonghu chonghi pen chenglok kechotap kejun thap. La nangtum BJP atum kechokche pulo. Karbi atum ke mesen, nangkeja abang mesen te mesen. Setame la BJP pu ahormu hadi BJP pu ahormu abang ke hingnopik lapen chubaipik. La kahingno kachubai patu un-edet ajoine si pini CJP atum kachesong tame hala Dharmendra Pradhan tame resignation chipi nangkoklo. Bujilo bo. Union Minister, Union Education Minister arpu pulote labang ke country isi aphan kelang nangji abang lo. Country isi aphan kelang nangji abang jongsi lapu-an arpu pen cho-o nangset pute dak state along tangho. Lapen district along tangho bagi chiru miat hek balo lake. Chinilo bo. Chiru miat hek balo. Lasi BJP officer atum nangtum rat aphan pachubai kepamanghu alam ningje veri. Atumi ada nangtum anut, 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 anut budi. Ho kamali itu ada rat aphan pachubai nang dei ha. Ek nang controversy pavan na. APHLC lason ta, lason ta, lason ta. Lason ta, lason ta. Pu rat aphan chethan sai na. Ningje the velo, ningje the thelo. Pu pa ningje krai na. Pusi nangtum kamatha matla. Alangli rong alam apot longle patta nangpi nangji pu Kangar arong tangho dei. Halaso arong along, rong asar atum pen chingvaisi, rong isi si, kedamsi alangli ta kedun. Alanglisi kejadun, ating kipidun. Chinilo bo. Bang CM kardom chipilok aling si BJP kedun pa. Chingdamtang het nangtum lason lo kadi. Hala APHLC Vice President a-ik Suresh Tisso aphan ta nangtum pachobai lo lata. Halaso ahut ta kopilo pulote, alangli abangke Suresh Tisso abangke abarim KCS along a president lo, amaiphu lo. Amatsi halaso hospital along, hospital school kangku along CM ta vang. Amatsi halaso ta dak Nilip along abangke KCS along amaiphu barim lo pusi alangli ta nangdun nangji pusi alangliphan ta tokjir pen chithi hedi, chithi letter pen tokjir si nangchetongdun tha pu letter kepale si kedun. Amatsi CM chetong lok ma pu dang rapchong amatsi nangtum BJP dun-etlo. Jithik lason nangthak si alongle Ratan Terang aphan ta nanglitum BJP dun-etlo pu rat aphan kepamanghu. Therak chetha. Lang kereng pen amahang chimur tha teta. Chinilo bo. La chananghi pen amahang chimurpo. La chananghi krenglo pulote la emekung along ban lula ma chechar chedet ma. Ha? BJP officer atum. Lasi ahok alam le rat aphan than tu dei, non aphan ke. Nangtum aphan nangthanlo, nangparelo. Bongo Sena kali pulote, Arleng pulote bujino, keme alam thanlo, Karbi akhei aphan. Karbi akhei aphan kepamanghu akam klemlo. Karbi akhei aphan kepachobai akam klemlo. Karbi pulote. Setame nangtum Bongo Sena RSS pulote nangtum pachobai pulo. Athema RSS to Bongo Sena atum ke Karbi akhei aphan kepavirdet masi kam keklem ke. Lake pachobai vek pu. Setame nangtum nangsi Arleng Karbi pulote ahok alam rat aphan thanlo. Chinilo bo. Patumi, patumi dik pen ne, people life kevang ble. Ne laso alam kachini aphan ne. Nangtum ko-an ma dak kepost kepachobai dei. Tame along abangke alangli pen koson ma itum phone kachingki long, koson ma itum birta kelong, lasi kanghong lang mati. Itum ta met nang ke matha thekthedetlo, setame aphi lam long pulo, alangli abangke kang-ar arong along, longle patta aphansi neli ke kedun chot rong agaonbura atumlo. La-an avelo alam abangke. Ya la-an vet pen ke. Lason pulote CM along ke jok kedamri pulo mante. Jok kedam longle pulo ma nangtum pu abangke. Inut le dam tame BJP nangkedunlo. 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 Inut le dam tame BJP aphutu kupchok. Inut le dam ta BJP aphutu kupchok. Inut le dam ta BJP aphutu kupchok. Dei, lapuson lok mati non ta. Nangli poisa chang damlo pute kupchokpo. Hala bang ta poisa palong hake noi pang ba kupchok thang problem ipupo. Bang ta poisa palong, kepalongji ba, kepalongji aphan ke. Setame non ke, dei nangtum lapu pen loksi, rat aphan apu aphan kephalang noi. Setame APHLC ke pini arni ta ingtang kring to thiplang, chini ma, chini ma. APHLC pen ke pini arni ta APHLC supporter to thiplang. Netum non along kalahai kam loksi klem. Chinilo mo. Netum non social media along people along post pere APHLC meeting tang lason tang pu. Nangtum dampo keter dam titi. Lason nangpipe, lason nangpipe, lason nangpipe lapu dang meeting dundet pu. Keter dam ong ajoine si. Netum non social media paklang kedet ke. Netum arnivang ta meeting loksi kedo. Rong along, village level pa chinglok, methang methang constituency along do. Chinilo bo. Labang buji chet na dei, BJP officer atum. Ahok hela, pini pen apara ke ningje ma ningjeri. Chinilo bo. Pini pen apara ke, kepachobai alam, rat aphan thanri. Ahok alam le thantu. Chinilo bo. To. Nangthanlo dei, buji do. Kardom, bang lo.